lycée. Secret onction nangae singaloketo te. Bonjour, bonjour, na banso oyo bakolanda video oyo. Hallo an alle, die das Video sehen werden. Moi, c'est la sœur Zéro. Ich bin die Schwester Null. Je serve l'Éternel d'un ministère racheté les temps car les jours sont mauvais. Ich diene dem Herrn dem Ministry, ergreift die Zeit, denn die Zeiten, in der wir leben, sind schlecht. Pour cela, aujourd'hui, nous sommes encore venus parler de Jésus-Christ. Deswegen sind wir heute nochmal gekommen, um über Jesus Christus zu reden. Nous voulons révéler l'esprit d'un frère, l'esprit d'une sœur. Wir wollen den Geist einer Schwester oder eines Bruders wieder erwecken, Afin qu'il puisse se réveiller de regarder le temps où nous vivons. damit Aufmerksamkeit wird und realisiert, in welcher Zeit wir momentan leben. Nous vivons dans les temps de la fin. Wir leben am Endzeit. Et ces temps de la fin, nous avons contemplé beaucoup de choses. Und in dieser Zeit haben wir vieles erlebt. Et nous voulons, les choses que nous avons contemplées, ça nous a beaucoup enseigné la réalité et la présence de Dieu. Die Sachen, die wir erlebt haben, haben uns die Realität und die Gegenwart Gottes erleben lassen. Pour cela, nous sommes venus encore aujourd'hui parler de la part de l'Éternel. Deswegen sind wir heute nochmal hier, um über das Wort Gottes zu reden. Nous sommes venus aussi parler de ce thème. Wir wollen auch über ein bestimmtes Thema sprechen. Mon thème d'aujourd'hui, c'est Das heutige Thema ist trois hommes de même nature, des destinés. Drei Männer von Natur aus gleich, aber mit zwei verschiedenen Destinationen. J'ai comme sous-thème Als Subthema. Tout est permis, mais tout... Non. Sous-thème, je vais parler ça après. Pourquoi je viens avec ce thème-là, trois hommes destinés? Warum habe ich das Thema gewählt? Drei Männer und zwei verschiedenen Destinationen. Parce que j'ai contemplé trois hommes que j'ai connus. Weil ich habe drei Männer betrachtet. C'était les hommes grands, riches et célèbres. Es waren Menschen, die groß, reich und Celebrities waren. Et leur vie m'a enseigné quelque chose. Und ihr Leben hat mich etwas gelehrt. Pour cela que je suis venue aujourd'hui partager ce que Dieu m'a enseigné dans leur vie. Deswegen bin ich gekommen, um mit euch zu teilen, das, was Gott mir aus deren Leben lernen gelassen hat. Sont trois hommes riches. Diese drei reiche Männer. On n'a pas saisi la grâce de Dieu. Zwei davon haben die Gnade Gottes nicht ergreifen können. Un a saisi la grâce de Dieu. Einer hat es ergriffen. Je vais parler les noms de ces hommes-là. Ich möchte nun die Namen dieser drei Männer nennen. Ces hommes, le monde, on connaît, tout le monde les connaît. Diese Männer sind weltweit bekannt, waren weltweit bekannt. Première personne que je veux parler, c'est François Mitterrand, l'ancien président de France, qui est déjà décédé, ça fait longtemps. Der erste Mann ist François Mitterrand, der ehemalige Präsident. Loba. Der ehemalige Präsident von Frankreich, der schon verstorben ist. Et la deuxième personne que je vais parler, Lagerfeld. Und zweites ist Lagerfeld. La troisième personne que je vais parler, Bernard Tapie. Und die dritte Person ist Bernard Tapie. Ces trois hommes-là, Diese drei Männer, je les connais quand j'étais encore jeune. ich kannte sie schon, als ich jung war. Aujourd'hui, ils sont plus dans le monde. Heute sind sie nicht mehr in dieser Welt. Leur vie m'a parlé beaucoup de choses. Ihr Leben hat mich sehr viel gelehrt. Pour cela, aujourd'hui, je viens parler pour eux. Deswegen möchte ich heute über diese Männer reden. Dans mon prédication d'aujourd'hui, je voulais que un enfant de Dieu ou bien une personne qui vit dans cette nature, qui vit encore aujourd'hui, ich möchte, dass ein Kind Gottes, das heute noch lebt oder noch in so einem Leben lebt,
qu'il puisse comprendre l'essence de notre vie. dass versteht, welchen Sinn unser Leben hat. Je vais parler de Bernard Tapie. Ich möchte über Bernard Tapie reden. Bernard Tapie est un homme qui a fait tout pour France, même c'est lui qui a permis que la France puisse avoir les premières coupes du monde. Bernard Tapie hat viel für Frankreich getan. Er gehört auch zu denjenigen, die dazu geführt haben, dass Frankreich den Pokal der Weltmeisterschaft gewonnen hat. Bernard Tapie, c'était un homme qui parlait avec l'arrogance, c'était un homme vraiment que quand il était en bonne santé, il était, je peux dire parce qu'il était païen, arrogant. Also, als der noch am Leben war und jung war, man könnte ihn als arrogant bezeichnen, ein arroganter, erfolgreicher Mann. C'était un entraîneur de l'équipe de Marseille en France. Er war Trainer von der Fußballmannschaft Marseille in Frankreich. Mais il était aussi un homme bien. Aber er war auch ein guter Mann. Parce que j'ai découvert dans son équipe, il regardait pas il n'était pas raciste. Weil in seiner Mannschaft stellt man fest, dass er kein Rassist war. Er hatte alle Nationalitäten aufgenommen. C'était un homme, quand il voyait quelque chose dans un jeune, il prenait, il formait cet homme-là afin qu'il puisse être comme il voulait. Gehörte zu den Menschen, wenn er was in einem jungen Mann sah, nahm er diesen dann. Alors, j'ai vu la vie de Bernard Tapie, ça m'a saigné beaucoup. Also das Leben von Bernard Tapie hat mich sehr viel gelehrt. Bernard Tapie, il est mort au mois d'octobre ou bien au mois de septembre. Er ist zwischen Ende September und Anfang Oktober verstorben. Et là, j'ai vu son interview avant sa mort. Ich habe sein letztes Interview gesehen, bevor er verstorben ist. J'ai dit, gloire à Dieu. Ich sagte, glory to God. Gott sei Dank. Bernard Tapie, elle a eu une maladie, elle avait cancer. Bernard Tapie hatte Krebs. Et à travers son maladie, elle a accepté Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Und durch seine Krankheit hat er Jesus als seinen Erlöser gefunden. Quand j'ai suivi son interview, als ich dieses Interview weiter anhörte, j'ai vu l'autre Bernard Tapie. J'ai pas vu l'ancien Bernard Tapie, mais j'ai vu un autre homme. Sah ich einen anderen Mann, also einen anderen Bernard Tapie als den, wo ich vorher kannte. Parce qu'il était changé totalement. Weil er war total geändert, er war anders. Même sa maladie, ça a changé. Klar, seine Krankheit hat ihn geändert. Mais ce qu'il a libéré, ça m'a saisi mon cœur. Je dis, gloire à Dieu. Aber das, was aus ihm rauskam, hat mein Herz berührt und war was anderes. Und ich sagte, dem Herrn alle Ehre. So. Elle a parlé même de François Mitterrand. Er hat selbst über François Mitterrand geredet. Elle a dit que tout ce que nous pouvons faire dans le monde, Er hat gesagt, alles, was wir in dieser Welt machen können, nous pouvons faire avec la joie quand nous avons la bonne santé. sollen wir mit Freude machen, wenn wir noch guter Gesundheit sind. Mais il faut que nous puissions reconnaître les dieux, les créateurs. Aber wir müssen den Gott als Schöpfer anerkennen. Parce que la maladie t'ennoblise nos vies. Weil wenn die Krankheit kommt, es macht unser Leben kaputt. Mais moi, je n'ai pas peur parce que je vais auprès de l'Éternel. Aber ich habe keine Angst vor dem Tod, weil ich vor dem Vater gehen werde. Son pasteur a témoigné, même j'ai suivi même son interview de son pasteur, il a témoigné aussi. Selbst sein Pastor hat ein Zeugnis über sein Leben gegeben. Elle a dit, quand Bernard Tapie a reçu Jésus, il était toujours avec moi, chaque jour dans la prière. Er sagte, als Bernard Tapie Jesus als seinen Erlöser aufgenommen hat, war er jeden Tag mit mir im Gebet. Elle a dit qu'avant le jour de son mort, elle a dit que j'ai saisi, je suis fatiguée, tu me laisses que je pars auprès de cet Dieu-là qui tu m'as enseigné. Am Tag bevor der verstorben ist, sagte er zu seinem Pastor, ich habe es ergriffen, ich habe es verstanden, ich bin müde, lass mich nur zu diesem Vater gehen, den ich angenommen habe. Et ça m'a touché mon cœur. Und das hat mein Herz sehr berührt. Ça m'a bouleversé ma vie. Das hat mein Leben durcheinander gebracht. Ce que de plus que j'ai contemplé,
So was ich noch, den ich daraus festgestellt habe. Son pasteur était un Africain. Ein Pastor war ein Afrikaner. Ah, je suis pas raciste, mais je dis merci Jésus. J'ai compris pourquoi que nous sommes ici dans ces pays, que nous sommes les étrangers. Ich bin kein Rassist, aber ich habe verstanden, warum wir Ausländer in diese Länder, wo wir sind. Nous sommes des lumières. Wir sind Lichter. Cette lumière-là, nous pouvons porter aussi dans ces pays que nous sommes. Diese Lichter tragen wir in den Ländern, in denen wir uns gerade befinden. Nous sommes très utiles dans ces pays que nous sommes. Wir sind von Nutzen in diesen Ländern, in denen wir uns befinden. Dans le livre de Jérémie 29, In Jeremia 29, Dieu nous a dit, Gott sagt, étrangers que nous sommes, als Ausländer, die wir sind, il faut que nous prions pour ce pays-là. Dieu nous a établis, là Dieu nous a mis. wir sollen für die Länder beten, der uns Gott gebracht hat. Pour cela que nous sommes utiles dans ce pays d'Europe que nous sommes. Deswegen haben wir Nutzen in diesen Ländern, in denen wir uns befinden, in Europa. J'ai dit le dernier mot pour Tapi. Bernard Tapi a devenu mon frère en Jésus-Christ. Noch ein Wort zu Bernard Tapie. Bernard Tapie, durch Jesus Christus ist Bernard Tapie mein Bruder geworden. Bernard Tapi, il n'a pas gardé sa richesse. Er hat seinen Reichtum nicht für sich selbst behalten. Er hat nicht auf seinen Reichtum geschaut. Il n'a pas regardé ce nom célèbre. Er hat nicht seine Bekanntheit geschaut, auf seine Bekanntheit geschaut. Mais il a saisi ce qui est très important. Aber er hat ergriffen, was sehr wichtig ist. La vie éternelle. Das ewige Leben. Quand j'ai vu ça, j'ai dit, oh Seigneur, il y a des restes dans cet continent d'Europe. Als ich das feststellte, habe ich gesagt, oh, es gibt Reste hier auf dem Kontinent, europäischen Kontinent. Même les riches, même les présidents, les hommes politiques qui sont maintenant dans les chaises qui gouvernent l'Europe. Selbst die Machthaber von den europäischen Ländern. Je sais que j'ai la foi. Un jour, quelqu'un d'eux vont se repentir aussi comme Bernard Tapie. Ich habe den Glauben, dass einer von ihnen, also sie werden sich bestimmt eines Tages bekehren, genauso wie Bernard Tapie. Pour nous, prenons seulement le temps pour prier pour les hommes politiques. Für uns heißt es, lasst einfach immer wieder für diese politischen Männer. Ou bien les hommes qui sont élevés. Oder für Leute, die bekannt sind. Amen. Amen. Maintenant, je prends Lagerfeld. Jetzt will ich über Karl Lagerfeld reden. Karl Lagerfeld, j'ai contemplé Lagerfeld aussi. Ich habe mir Karl Lagerfelds Leben angeschaut. Je l'ai connu aussi quand j'étais jeune. Als ich jung war. Et je connaissais comment il parlait. Ich wusste, wie er redet. Comment il était arrogant. Wie arrogant. Comment il méprisait les autres. Wie er anderen niedermachte. Mais avec un temps, elle a tout laissé. Aber mit der Zeit hat er alles verlassen. J'ai une mauvaise histoire pour Lagerfeld. Es gibt eine schlechte Geschichte über Lagerfeld, das ich kenne. Lagerfeld, il a traité un homme très mal. Er hat mal einen Mensch sehr schlecht behandelt. Ça, il m'a brisé. Quand j'ai regardé cette interview-là, m'a brisé mon cœur. Als ich das Interview gesehen habe, hat mein Herz zerbrochen. C'était un homme américain, noir américain. Il était marié avec Aldi Cohn. Es war ein schwarzer Amerikaner, es war ein Engländer, ein schwarzer Engländer, der mit Heidi Klum verheiratet war. Et il a dit à cet homme, Er sagte zu diesem Mann, là, tu es comme un mort, tu n'es pas vivant. Quand je te regarde, je te regarde comme un mort. Er sagte, wenn ich dich anschaue, siehst du aus wie ein Tod. Amen. Ja. Alors, ça m'a fait du mal. Und das tat mir sehr leid. Mais aujourd'hui, Aber heute, l'homme que Lagerfeld a traité comme un mort, der Mann, der er als hässlich oder als nicht würdig betrachtet hat, elle vit encore aujourd'hui. lebt immer noch. Mais
qui voyait qu'il était vivant, grand, célèbre, succès, riche, il est mort déjà depuis longtemps. Aber der dachte, dass er reich alles hat und angesehen ist seit mehreren Jahren jetzt tot. À quoi ça sert l'arrogance? Und was nutzt uns diese Arroganz? À quoi ça sert la richesse? Ja, und was nutzt uns die Reichtum? Il n'a pas reçu la grâce comme Jésus-Christ. Er hat nicht die Gnade, Comme Bernard Tapie, pardon. er hat nicht die Gnade erhalten wie Bernard Tapie. Jusqu'à son mort, Bis an seinem Tod il n'a pas fait une bonne réputation dans le monde. hatte er keinen so guten Ruf in der Welt. Jusqu'à la dernière minute, je le voyais son interview. Il parlait toujours mal des gens qui étaient pauvres ou bien méprisés. Bis in seinem letzten Interview liest man, dass er nicht immer gut über Menschen geredet hat, die nicht in seinem Niveau waren. Même la dernière histoire d'une femme qui venait d'Amérique pour les... Comment on va dire? Comment on appelle la femme là? Famille Kadisha. Les Kadish. Kardashian-Familie sprach er nicht gut. Comme il est venu en France, on a volé, on a fait des problèmes comme ça. Il a passé dans les télé, il a parlé avec l'arrogance qui m'a brisé les cœurs aussi. Und als sie ihren Erlebnis in Paris hatten mit dem Überfall, hat er auch so schlecht über sie geredet und ich fühlte mich dabei nicht gut. Je pense qu'il a parlé parce que son mari elle était aussi noir. Pour cela qu'il a traité cette femme-là comme ça. Ich denke, er hat schlecht über ihr geredet, weil auch ihr Mann schwarz war. Il prenait les top modèles noirs, mais il était raciste. Er arbeitet zwar mit schwarzen Models, aber ich glaube, dass er ein Rassist war. Nous voyons sa mort à la fin. Wir sehen seinen Tod am Ende. Il ne permet même pas que les gens puissent voir même sa mort ou bien son obsèque. Menschen waren nicht mehr fähig, seinen Tod zu sehen, seinen Sarg zu sehen, oder, ja. Il a laissé ce monde avec son arrogance, avec son orgueil. Il est parti dans le séjour des morts. Er hat die Welt mit seiner Arroganz und seiner Art verlassen, ist in Totenreich gegangen. Un enfant de Dieu, il peut discerner à quelle destinée qu'il est parti, à quelle direction qu'il est parti. Jedes Kind Gottes kann sich denken, welche Direktion er gegangen. Parce que la Bible nous dit que l'orgueil précède de la chute, l'humiliation précède de la gloire. Aber die Bibel sagt, wenn man sich selbst erhöht, wird man zugrunde geht. Aber wenn man ehrfürchtig ist, wird man erhöht. Pour cela, nous pouvons garder la différence entre Lagafera et Bernard Tapie. Deswegen können wir einen Unterschied zwischen Lagerfeld und Bernard Tapie sehen. Comme Lagafera traitait les gens, nous aussi nous étions traités comme ça dans ce pays. Wie Lagerfeld diese Menschen behandelt hat, so wurden wir auch in diesem Land betrachtet. J'ai une histoire très ancienne, mauvaise, qui m'a brisé les cœurs quand j'ai reçu ça. Quand j'ai vaincu ça, pardon. Es gibt ein Erlebnis, das ich erlebt habe. Quand nous sommes venus ici, nous étions les asylants. Wir waren Asylanten. Nous trouvons pas, il faut que nous puissions recevoir l'assistance sociale. Wir konnten nicht arbeiten, deswegen bekamen wir soziale Unterstützung. Parce que le temps que nous étions ici, c'était une loi étrangère. Il n'y a pas le droit de travailler. Pour travailler, oui. Zurzeit dürfen Ausländer nicht arbeiten. Pour cela que nous étions, il faut que nous restions, nous ne pouvons pas chercher du travail. Deswegen können wir keine Arbeit suchen. Un jour, notre assistant social nous a traités très mauvais. Eines Tages hat unser Sozialarbeiter uns sehr schlecht behandelt. J'oublie jamais qu'est-ce qu'il nous a dit. Ich vergesse nie, was zu uns gesagt hat. Et tant que je vis jusqu'aujourd'hui, j'oublie jamais ce que cet monsieur a dit pour nous. Solange ich lebe, werde ich niemals vergessen, was dieser Herr zu uns gesagt hat. Cet homme nous a dit comme ça. Er sagte Folgendes. Vous les Africains, vous les asylants, les Africains, vous avez même pas les valeurs ici en Deutschland. Ihr habt keinen Wert hier in Deutschland.
Je vois même mon chien qui est dans ma maison. Ich sehe selbst der Hund bei mir zu Hause. Je donne le plus respect, le plus valeur que vous, les Africains. Vous. Der ist mehr wert oder hat mehr, den werde ich mehr Respekt Ça geben. m'a brisé le cœur. Das hat mir mein Herz gebrochen. Nous avons pleuré. Wir weinten. Nous n'avons pas pleuré auprès d'un homme. Wir haben nicht vor einem Mensch geweint. Nous avons pleuré auprès de Dieu. Wir weinten vor dem Herrn. Oh Seigneur, Ich sagte, oh Herr, nous sommes l'image de Dieu. wir sind nach dem Ebenbild Gottes geschaffen. Regarde comment cet homme nous traite. Schau, wie dieser Mann uns behandelt. Nous avons pleuré. Wir weinten. Après, nous avons souillé nos larmes. Und da haben wir unseren Tränen getrocknet Nous avons continué notre vie. und haben unser Leben weitergeführt. Après le temps, Nach ein paar Jahren nous avons entendu. haben wir gehört, Cet monsieur, c'était chef de Socialamt à Colmar. dieser Mensch oder dieser Herr, der ein Chef von dem Sozialamt war, der hieß Herr Kollmann. Et à Colmar, il est parti en vacances. Il a eu un accident et il est mort. Er war auf dem Urlaub und da war ein Unfall und er ist da an dem Unfall anscheinend gestorben. Nous, que nous n'avons pas les valeurs, nous étions là. Wir, die in seinen Augen keinen Wert haben, waren noch am Leben. Lui, qui était un homme grand, célèbre, Der mächtige oder die wertvoll war in seinen Augen, il est déjà mort longtemps. ist schon seit langem tot. À quoi ça sert l'orgueil? À quoi ça sert la richesse? Was uns einem Reichtum Rien que la vanité, c'est vanité. ist alles Vanity, ist alles vergänglich. Il faut que nous puissions respecter les hommes. Einmal, wenn wir anfangen, Menschen zu respektieren, Ils sont l'image de Dieu. die nach dem Ebenbild Gottes geschaffen Ils sind, sont créés comme vous aussi, les Européens. die genauso kreiert sind wie die Europäer. Dieu vous aime, Dieu nous aime aussi, nous Africains, les Gott étrangers. liebt uns und liebt auch euch. Nous ne voulons pas mépriser les autres. Wir wollen die anderen nicht niedermachen. Un vrai chrétien, un enfant de Dieu, tu peux le Ein dire, Kind Gottes tu ne peux pas marcher dans le racisme kann kein Rassist sein. parce que ce n'est pas de Dieu. Das ist nicht von Gott. Après lui, il y avait aussi notre propriétaire. Nach ihm kam auch unser Vermieter. Notre propriétaire, quand nous sommes venus ici, il avait la maison que nous habitait, c'était un monsieur qui parlait bien français. In dem Haus, in der wohnten, der Vermieter, der sprach gut Französisch. Il s'appelait Erdogan. Hieß Herr Truman. Il connaissait bien l'Afrique, Kannte Afrika sehr gut. mais il nous méprisait tous les temps. Aber er machte uns das Leben schwer immer wieder. Quand nous étions là, quand il y avait quelque chose, il nous parlait, vous, les pauvres Africains. Wenn irgendwas ist, sagt er immer, ihr die armen Afrikaner. Vous avez fui votre pays pauvre, vous venez ici chez nous en Europe. Ihr habt euer armes Land verlassen, um in unserem reichen Europaland zu kommen. Mais vous n'oubliez pas, si je suis riche, je me suis enrichi en Afrique. Aber wisst ihr nicht, ich bin reich durch euren Kontinent geworden. Alors c'est alors, il a commencé à nous a rencontré sa vie. Und dann hat er begann er immer über sein Leben zu erzählen. Et il nous a parlé comme ça. Ja, er redete jedes Mal so. Vous voyez cette ville-là, Seht ihr diese Stadt? j'ai beaucoup de maisons. Ich habe viele Länder, Häuser. Je me suis enrichi en Afrique. Ich habe mein Reichtum durch Geschäfte in Afrika gewonnen. Et il nous a expliqué comment il a réussi en Afrique. Und er hat uns erzählt, wie er erfolgreich wurde in Afrika. Les années 1990, comme ça, il avait une groupe de France réalisé le temps du président de Mitterrand, si je n'oublie pas. In den 90er, also spät 80er, 90er, war eine Gruppe von Männern. Rallye, on appelait ça Paris-Dakar. Man nannte das war so eine Rallye, man
man nannte es Paris-Dakar. Ça commençait toujours en Paris. Es Faisait begann, des- immer in Pa- es begann immer in Paris und endete in Dakar. C'était rallye, commençait en Paris jusqu'en Afrique du Sud. Und es ging dann sogar weiter bis Südafrika. Il partait avec voiture, avec les camions, fait des courses comme ça. C'est lui qui va rentrer, qui va gagner. Et après, ils vont rentrer encore à Paris. La course, c'est fini. Er gehörte zu den Fahrern der Runterfahrten und dann immer wieder zurückfuhren. Et il nous a dit que non, nous ne faisons pas seulement rallye pour gagner, Und er sagte, diese Rallye es geht nicht um Gewinnen. mais nous étions en envie de le faire parce que quand nous entrons en Afrique, quand nous retournons en Europe, nous portons toute la richesse d'Afrique à travers nos camions que nous faisons des sports. Denn durch die Autos nahmen sie den ganzen Reichtum mit sich von Afrika und dann wieder zurück nach Europa. Et enrichi Afrique, mais ils nous méprisent, nous les Africains, les pauvres. Ils nous appelaient les pauvres Africains. Trotzdem bezeichnet er uns als arme Afrikaner. Et il a dit que moi, j'avais comme business, je partais jusqu'à Madagascar pour apporter les bois de cèdre. Und er sagt, er ging bis nach Madagaskar, um Zederholz zu importieren. Et il avait des autres qui partaient là pour apporter les animaux. Und es gab anderen, die haben Tiere Et, eingeführt et les autres, c'était les diamants. und anderen Diamanten. Les autres, c'était des or. Bei anderen war es Gold. Chacun a son métier comme ça. Jeder hatte seine Ressourcen. Et ça était chaque année comme ça. Und das hat er jedes Jahr. Et il disait, les Africains sont vraiment les gens, ils sont passages. Ils nous laissaient prendre tout, même les présidents nous laissaient de prendre tout que nous avons besoin. Und er sagte, dass Afrikaner nicht sehr weise Menschen waren, weil sie lassen uns einfach alles mitnehmen. Mais lui ici, il méprisait les Africains. Aber er behandelt was gegen Afrikaner. Je vais mener l'histoire plus courte. Après quelques temps, nous étions toujours des problèmes avec cette propriétaire. Nous avons désiré de sortir de cette maison. Und nach vielen Problemen mit diesem Vermieter sind wir aus der Wohnung ausgezogen. L'an 2000, nous avons déménagé dans sa maison. Das war die 2000. C'était difficile, c'était problème vraiment. Il avait toujours des problèmes. Quand nous sommes sortis aussi, il nous a accusés dans un niveau que nous ne pouvons pas savoir. Es war schwierig. Selbst im Auszug hat er uns Sachen vorgeworfen, viele Sachen auf den Kopf geworfen, die der Wahrheit entsprachen. Après les années, nous connaissons des voisins qui étaient là quand nous rencontrons, nous parlons, tout ça. Mais après les années, nous avons entendu que Peter Zuman est mort. Nach Jahren haben wir alte Nachbarn getroffen und die berichteten uns, dass der Peter Truman verstorben ist. Pardon, je vais retourner un peu derrière parce que quand nous étions là, il a chargé son frère comme concierge. Ich will noch eine Sache hinzufügen. Sein Bruder, als wir Vermieter bei ihm waren, war sein Bruder der Hausmeister. Et il venait même mettre des saletés dans notre voiture. Und haben sogar Kot an unserem Auto gemacht. Vous révélez le matin, vous trouvez dans votre voiture, on a mis la peinture, tout ça, fermé, c'est fermé. Und manchmal war es so, also nur nicht Kot, sondern morgens kam man am Auto, man sah das Auto voll bemalt. Et quand vous le demandez, il disait même, c'est moi les démons, c'est moi les sorciers, c'est moi Satan qui lui fait ça. Und er ihn fragte, sagte auch selbst, ja, ich bin der Teufel, ich bin der Dämon, der das macht. Also er gab es zu. C'était difficile à supporter. War schwer zu ertragen. Avant la mort de Duman, Bevor der Herr Duman verstarb, j'ai rencontré des concierges. habe ich den Hausmeister getroffen. Et il m'a commencé à raconter, je suis malade, si tu m'as vu, tu m'as vu aujourd'hui parce que je suis malade et je sors plus à la maison. Und er sagte, ja, wenn Sie mich heute sehen, es ist blöd, ich bin krank geworden, ich gehe noch am raus. J'ai fait 6 mois dans l'hôpital. Er meinte, er hatte 6 Monate im Krankenhaus verbracht. Il m'a dit, on m'a opéré d'ici, dans les gorges jusqu'en bas, on m'a fait une grande opération. Il m'a dit que
Ja, er meinte, er hat eine große OP durchgemacht. Et on m'a dit que je ne peux même pas vivre plus que 5 ans. Man sagte ihm, er kann nicht länger als 5 Jahre leben. Il était mort aussi parce que je le voyais plus après les temps. Là. Und ich glaube, der ist nach ein paar Jahren verstorben. Et son frère, il est parti avant de terminer la mort de Truman. Il avait une femme qui était malade et avait cancer. Und bevor Truman verstorben ist, hatte er eine Frau, die Krebs hatte. Sa femme, il est mort d'abord. Und die Frau ist vorher verstorben. Il avait un enfant, Er hatte ein Kind, autiste. das Autist war. Et elle a dit que je ne peux pas garder cet enfant. Elle a mis dans les maisons qui gardent les enfants comme ça. Und er sagt, er kann das Kind nicht großziehen. Er hat es also in ein Pflegeheim gebracht. Elle a dit, maintenant, je vais me réjouir dans la vie. Und er sagt, genau, also jetzt will ich mich meines Lebens erfreuen. Il est parti à Thaïlande Und er ist dann nach Thailand gegangen, pour jouer avec des filles là, à côté de la mer. um mit kleinen Mädchen zu spielen. Et le lot de la mer a venu, ils ont mené dans l'océan. Ils étaient là, tous morts. Und das Wasser hat sie, das Ozeanwasser hat sie ins Meer gezogen und sind verstorben. Thomas a retourné en Allemagne dans les cercueils. Und Truman ist in einem Sarg wieder zurück nach Deutschland. À quoi ça sert la vie? Was bringt einem solchen Leben? À quoi ça sert la richesse Was bringt einem solch ein Leben sans Jésus? ohne Jesus? Et dernièrement, je vais parler de Mitterrand. Und als letztes will ich über Mitterrand reden. J'ai connu Mitterrand. Wir kennen Mitterrand. Mitterrand, j'ai vu son interview jusqu'à dernier de son jour. Auch meine Interviews habe ich mal wieder geschaut und auch seinen letzten. Elle a dit toujours que même que je ferme mes yeux, je meurs, je ne vais pas croire à cet Dieu. Er sagt, selbst wenn ich meine Augen zumachen und sterbe, ich werde nicht an diesen Gott glauben. Je vais parler de Mitterrand. Mitterrand, c'est lui qui était auteur de réunir les communautés d'Européens. Ich will über Mitterrand reden, weil er zu den Menschen gehört, die zur Kreierung der Europäischen Union zählt. Et il a demeuré beaucoup dans son chaise de président. Elle a fait beaucoup de choses qui n'étaient pas bien en Afrique, dans tous les pays que France a colonisés en Afrique. Als Präsident und Kolonie hat er viel schlecht gemacht in Afrika. Elle a dévalisé même les francs CFA à cause des communautés européennes. Er hat sogar das Geld in Franz CFA erniedrigt. Amen. Amen. Pour voir que jusqu'à mort, tout ce qu'elle a fait, même au dernier jour qu'il a mouru, elle disait toujours, je ne crois pas à Dieu, parce que la méchanceté manifestait toujours dans sa vie. Selbst am letzten Tag, bevor er gestorben ist, hat er gesagt, ich glaube nicht, dadurch zeigt er einfach so eine Bösartigkeit. Nous pouvons voir la différence entre Bernard Tapie et Mitterrand. Wir sehen den Unterschied zwischen Bernard Tapie und Mitterrand. Quand j'ai suivi l'interview de Bernard Tapie, il a parlé même de Mitterrand. Und als ich den Interview von Bernard Tapie gesehen habe, habe ich auch gehört, dass er über Mitterrand gesprochen hat. Elle a dit, nous pouvons, Mitterrand ne croyait pas Dieu, mais nous pouvons discerner, nous avons corps, nous avons âme, nous avons le cœur. C'est là nous prouve l'amour de Dieu, bien la présence de Dieu dans notre vie. Er meinte, mit glaubt nicht an Gott, aber schauen wir uns die Menschheit an, die besteht aus Körper, Geist und Seele, und das zeigt uns einfach, dass wir Gott ähnlich sind, als wir denken. Pour cela que je viens vous parler de ces trois hommes-là. Deswegen habe ich heute über diese 3 Männer geredet. Maintenant, on va rentrer dans la parole de Dieu. Lass uns in das Wort Gottes gehen. Pour finir pour la parole de Dieu, parce que nous sommes les enfants de Dieu. Um in dem Wort Gottes zu, weil wir Kinder Gottes sind. Je pense que la personne qui interprète allemand qui va lire, je vais donner dans le livre de Luc 12. Wir lesen Lukas 12. 13 à 21. Notre interprète allemand va lire parce que nous avons déjà pris beaucoup de temps. 13 und 21.
Da rief einer aus der Menge: Lehrer, sag doch meinem Bruder, er soll unser Erbe gerecht mit mir teilen. Aber Jesus wies ihm zurück: Bin ich etwa euer Richter oder euer Vermittler in der Erbstreitigkeiten? Dann wandte er sich an alle: Hütet euch vor dem Habgierigen. Wenn jemand euch noch so viel Geld, wenn jemand auch noch so viel Geld hat, das Leben kann er sich damit nicht kaufen. An einem Beispiel erklärte er seinen Zuhörern, was er damit meinte. Ein reicher Gutsbesitz hatte einen besonders guten Ernte. Er überlegte: Was soll ich bloß tun? Ich weiß gar nicht, wo ich das alles unterbringen soll. Jetzt habe ich eine Idee. Ich werde die alte Scheune abreißen und eine neue aufbauen. So groß, dass ich das ganze Getreide, alles, was ich darin unterbringen kann. Dann werde ich mir sagen: Du hast es geschafft und für lange Zeit ausgesorgt. Ruhe dich aus, dass es dir gut geht. Iss und trink und genieß dein Leben. Aber Gott entgegnete ihm: Wie dumm du doch bist. In dieser Nacht wirst du sterben. Wer bekommt dann den ganzen Reichtum, den du angehäuft hast? Und Jesus schloss mit den Worten: So wird es allen gehen, die auf Erde für sich selber Reichtümer anhäufen, aber mit leeren Händen vor Gott stehen. Amen. Amen. Si nous lisons la lecture, je vais prendre seulement introduction dans les versets 13, verset combien? Verset 15, il a dit que car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens. Wenn wir lesen, dass das Leben des Menschen hängt nicht von seinem Gut oder von seinem Gewinn ab. Notre vie, ça ne dépend pas des richesses que nous avons. Unser Leben hängt nicht von dem Reichtum ab. Tu peux avoir tout ce qui est dans le monde. Es ist genau wie alles, was auf dieser Welt ist. Si tu n'as pas Jésus, Aber wenn du Jesus, das ist genauso, wenn du alles auf dieser Welt hast, aber wenn du Jesus nicht hast, ta vie est courte. ist dein Leben sehr kurz. Ta vie n'a pas de sens. Dein Leben hat keinen Sinn. Parce que Jésus est la source de la vie. Jesus die Quelle des Lebens ist. Jésus, c'est lui qui donne la longue vie. Er ist derjenige, der langes Leben gibt. Tu peux tout ramasser quand tu lis cette histoire de cet homme. Il a récolté beaucoup de choses. Du kannst alles aufsammeln. Wenn wir diesen Vers lesen, sehen wir, dass dieser Mann sehr viel angesammelt hat und sehr viel Getreide hatte. Mais Dieu nous a dit que dans cette minute, dans cette nuit, tout ce qu'il a ramassé, les mêmes après Dieu l'a demandé sa vie, il était mort. Aber wir lesen, dass Gott sagte, dass er dumm ist, weil in dieser Nacht sein Geist von ihm, was ist dann? Dann ist er tot. Was passiert danach? Lagaffer, il avait beaucoup d'argent. Lagerfeld hatte viel Geld. 400 millions de dollars, si je n'oublie pas. Über 400 Millionen Dollar. Il a tout laissé. Und er hat alles hier gelassen. Et il a toujours son... C'est bien, ça commence toujours au produit parce que les maisons de Charnel, les maisons, tout ça travaille jusqu'à aujourd'hui. Und sein treibt immer noch Geld an, weil sein Vater weiterhin am Leben ist. Ça sert quoi tout ça? Und was nutzt einem das alles? Vanité, c'est vanité. Es ist alles vergänglich. La vie sans Jésus n'a pas de sens. Leben ohne Jesus hat keinen Sinn. Pour cela, ma sœur, mon frère, saisissez Jésus-Christ. Deswegen, meine lieben Geschwister, ergreift Jesus in eurem Leben. Si je viens aujourd'hui vous parler de ça, Wenn ich heute komme, mit euch über zu reden, je veux que les gens puissent saisir comme moi j'ai saisi. und ich möchte, dass die Menschen es ergreifen, wie ich es ergreifen habe. Je me suis donné le nom de zéro Ich habe mir die Namen Schwester Null gegeben. parce que je vis rien qui est Jésus qui donne la valeur dans les vies des hommes. Ich habe gesehen, dass nichts auf dieser Welt einen Mehrwert gibt als Jesus. Si nous lisons la Bible nous parle d'un homme qui était riche. In der Bibel lesen wir von einem reichen Mann, sehr reichen Mann. Salomon. La Bible nous dit qu'il n'y aura pas personne comme Salomon en richesse. Die Bibel sagt, es wird niemals einen Mensch geben, der so reich war wie Salomon. Mais Salomon, il a dit que tout est vanité. Aber er sagte, es ist vergänglich. Enfin, Salomon, il vient nous... Am Ende sagte Salomon Folgendes. Toute vanité poursuit devant.
Alles ist vergänglich. Nous pouvons voir tout dans le monde, Wir können alles haben, mais il n'y a pas de valeur sans Jésus-Christ. aber sie haben es wert ohne Jesus. Et il a donné un verset qui touche toujours mon cœur. Und es gibt einen Vers, das mein Herz sehr berührt. Dans le livre d'Ecclésiaste 12, In Moment, Sprüche 12. ça commence à verset 15. Je vais lire français un peu et mon interprète va lire. Vers 15 an. Salomon a dit, écoutez la fin des discours. Salomon a dit, écoutez la fin des discours, craignons Dieu et observez ses commandements, car là, c'est que doit faire tout l'homme. Car Dieu amènera toute l'œuvre au jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit du bien, soit mal. Amen. Amen. Salomon a dit, écoutez la fin des discours. Zu guter Letzt lasst uns hören, welche Schlussfolgerung sich aus allen den ergibt. Begegne Gott mit Ehrfurcht und halte seine Worte. Das gilt für jeden Mensch. Denn Gott wird Gericht halten über alles, was wir tun, sei es gut oder böse, auch wenn es jetzt noch verborgen ist. C'est ça la fin de mon message d'aujourd'hui. Das ist das Ende meines Botschafts für heute. Comme je viens vous dire que la nature nous enseigne aussi. Wie ich sagte, die Natur erklärt uns oder lehrt uns auch. La vie de ces hommes, ça m'a enseigné beaucoup. Das Leben dieser Männer hat mich sehr viel gelernt. Pour cela que je viens vous partager cette parole. Deswegen bin ich gekommen, um mit euch diesen Wort zu teilen. Que Dieu vous bénisse. Der Herr segne euch. Si cette parole a touché son cœur, partagez-le à les gens aussi qui ont besoin de la parole de Dieu. Wenn dich diese Botschaft berührt hat, dann teile es an Menschen, denen du denkst, die das gerade brauchen. Surtout les gens qui n'ont connu pas Jésus jusqu'à aujourd'hui. Vor allem diese Menschen, die bis heute nicht von Jesus gehört haben. Qu'ils puissent saisir l'occasion en tant que nous sommes encore ici, bas sur la terre. Damit sie diese Gelegenheit greifen, solange wir noch hier auf dieser Erde. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine vidéo. Amen. Amen.